Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Merhaba, bugün Lenovo ThinkPad X1'de dizüstü bilgisayarımızın bataryasını değiştireceğiz. Öncelikle, bu işlem için gerekli olan aletleri hazırlayalım. Bir Philips tornavida, plastik kaldırma aracı ve yeni bir batarya almanız gerekiyor. İlk adım olarak, dizüstü bilgisayarınızı kapatın ve güç kaynağını çekin. Bataryayı değiştirmek için bilgisayarın alt kısmındaki vidaları sökmemiz gerekiyor. Tornavidanızı alın ve gerekli vidaları dikkatlice çıkarın. Vidaları kaybetmemek için bir yerlerde saklayın. Daha sonra, alt kapağı dikkatlice kaldırın. Burada dikkat etmeniz gereken şey, kapakla birlikte diğer bileşenlere zarar vermemek. Eğer bu işlemi zor buluyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın. Profesyonel ekiplerimiz, bilgisayarınızı alarak gerekli işlemleri yapabilir. Kapağı kaldırdıktan sonra, bataryayı göreceksiniz. Genellikle 2 veya 3 adet tutma klipsi ile sabitlenmiştir. Bu klipsleri dikkatlice açarak bataryayı çıkarın. Eski bataryayı çıkardıktan sonra, yeni bataryayı yerleştirin. Yeni bataryayı yerleştirirken, klipslerin tam oturduğundan emin olun. Bataryayı yerleştirdikten sonra, alt kapağı tekrar kapatmanız gerekiyor. Kapağı kapatırken, tüm vidaların düzgün bir şekilde yerleştirildiğinden emin olun. Vidaları sıkarak kapağı sabitleyin. Tamir öncesi fiyat teklifi alabileceğinizi unutmayın, bu şekilde, işlemlerin ne kadar tutacağını önceden öğrenebilirsiniz. Son olarak, dizüstü bilgisayarınızı açarak yeni bataryanın çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer her şey yolundaysa, bilgisayarınız artık çalışmaya hazır. Bataryanızı değiştirmek bu kadar basit. Eğer daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız, lütfen bize ulaşın. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.